Palo. Please, palo. Palo. No, don't step on that. Palo. May skill na ba? May skill na get that tank. In 3, 2, 1. Pali boys, tulong. 10 seconds. May skill na ba? Check yung may Ready na. Ready yung may lang ha. Ready yung may left tank. Ay, lang. Patay na. Wala. Huwag nyo pa na, QSNW lang. Palo. Everyone, pakut. Wala. Isa natin yung tank. Healer oh. Boys, in 3, in 2, in 1. Abi boys. Ami. Wala ako yung iba yawa. Sige, go. Kanang healer. Huwag niyo tapakan yung Atras. May grupo sa likod natin. Atras. Patay ko. Oh. Sinundan niya eh. Boys, ready. Balik. Pakipatay nga to. Tangin ng rapper yan. Tami. Patay nyo to. Ito patayin nyo. Blood deter. Sumpa sa atin, go. Teka lang. friend. Patay nyo to. Heal nyo. Kasama nyo, heal nyo. Mamatay na isa lang kapatid. Boys, last stand. Last drop. Do-or-die na to. In 3. Nasa last likod ah. In 1. On me, boys. Silence. Daming ratir. Boys. Alis muna. Daming ratir sa likod natin. Montap kayo, boys. Montap kayo. Montap. Daming ratir. May wala tayong brawler sa likod eh. Regel. Same build pa rin. Mount up, Chibo. Matay yung mga DPS natin. Walang nabubrawl sa likod eh.